Masuk ke. Sabar. Lu lah cari yang mana terus? Yudi. Ini sapa? Haji, Haji paling panas tuh, dia sama lain. Haji, Haji, e. Sini. Oh iya, betul. Tambah lai, beta pemanasan tadi lai. Itu tadi. Mas Yanto rambu ini pukulan tambah gaga. Gaga. Beta mo belajar terima serve bagitu, smash bagitu. Beta mo belajar terima smash bagitu. Masih. Mas, Mas. Tangan sakit begini. Kain bagus. Hah? Kain. Saya bukan kain. Kurang bagus. Sama deng itu, kamu kurang bagus. Beli yang 25.000 buat bawaan. Oh, yang ada panjang tengah tuh? Yang tabal tuh. Itu baju itu bagus tuh par tenis, boleh tenis. Oh, begini tuh, tabal, katong pegang tenis. Kecuali katong putar tipis skali kan. Ini boleh, ini bagus nih. Ya, 10.000. Akang enak, dia melekat di tangan. Suri. Oh, ada badak sini. Ada, ada. Sabar, sabar, e. Iya, iya. Mas, Mas. Siapa? Ini yang mana yang pake yang belakang apa? Ini yang depan. Mas, ini belakang? Iyo, yang ini. Ya, yang ini. Buka. Iya, pake yang belakang ini di panta. Ini begini. Iya. Parah itu. Hah? Yang banyak ni belum pulang-pulang, orang ini. Orang masuk monitor terus. Katong musti tunggu sampe barang 2 jam baru katong maeng. Hah? Katong musti tunggu barang 2 jam. Iya, makanya kita masuk supaya jang dong bermain. Masih dong bermain terus. Hah? Istirahat, main, main. Kan kurang gitu. Sudah sampe bosan, anak-anak lidah kaluar, apa? Coba. Tapi musti cop-cop orang tua. Iya. apa? Dia masuk pertama tuh. Kita seng makan. Hah? Kita seng makan di terapi. Iya. Jadi gila. Oh. Ya ilah. Habis begini loh. Woi, salah lawan. Habis komen begitu, nyantu su habis. Woi, salah lawan, eh. Masih. Woi, salah lawan, eh. Astaga, miliar itu. Iya.